Assalamu alaikum báiyain ókkol, keén asó onora? Alhamdulillah, añí yó bála así, Allah añáre yó bála raikké onorar dua borhote. Báiyain ókkol, yiántu 2-3 din age lóti onora fúnodde, Israile Amerikar áta kintu Iranor mazé zeré zeré niukiliyaror fesiliti asé, ére ére bung mariyóre hótom goráibolla bóliyóre sar. Akír Amerikar bung íin honnín, ziíne meçir bútore góliyóre, meçiré fáçi, niukiliyaror yureniyum hótom goréde bung íin honnín añára sai. Báiyain, bung íin íina, ziínoré bánkar, belastar, bómbar hoiyóre elamdar ókkolé nam diyé. É bung íinoré áñçaiyóre nizade B-2 bómbar earkraf iín loiyóre yá. B-2 bómbar earkraf yiánor díkka edváns bómbar earkraf duniyair mazé honó teknoloji, honó decór mazé honó zone banai no fare, mogor Amerikaye faijjé dé. Yián zodi ekkán decóttu arekkán decór mazé zodi zadde óile, honókkán ridar teknolojir mazé, honókkán sáikor mazé, honókkán eskíningor mazé dahá foijjonto no za. Mani eén asanor sáñte surha bafe góliyóre mari fare. Étolla Amerikare Israile thainto saádde. Amerikaye B-2 bómbar yiánoré eén goríyoré banaiyé dé, zeilla néki honókkán zagar mazé zodi B-2 bómbar yián zadde óile, honóggua kompiutaror mazé, honókkán teknolojir mazé, honókkán eskíningor mazé, honó kissúr mazé dahá no zaibou yián. Éilla sistem loiyóre banaiyé. E B-2 bómbar yiánor sáiz ebbe homor mazé bóle ekkán bodda futbol fíl fán. Mogor yián becot zodi duróttu tái zum goríyoré zodi saitó gilé bóle yiánoré hottó zum gorí fare dé becot zum óite óite uggúa modúfuk zettór ettór zum goríyoré sai fare dé. Etto boro ekkán zodi B-2 bómbaroré zodi modúfukor díkka goríyoré zum gorí saá foredde óile tóile kiyál gorí faribó né onora báfo na. Ere bútore importent hotá onora monot rakíba dé kiín hoilé, plen yiáne hátiyar íbaré áñçaiyóre nizade. Plen yián honó hátiyar íba noó. Plen yiánor tolottú hátiyar íba kúliyóre nelai de dé ekkán sistem táke. É sistem yíanottú nelai dilé mottor hátiyar íba zaiyóre target motafek foregói diya. B-2 bómbar yiánoré kofi goríyoré kintu Cainaye yó banaiyé. Mogor ki, Cainar gán honó eilla noó, Cainar gán dóra hái zagói. Tóile yiánor mazé USA, Amerikaye ki yus goijjé honó hobó? Teknoloji, ziyánor zoriya honókkán ridar teknolojir mazé, honókkán decór mazé zodi yián sur gorí góledde óile, yián tuthúle dahá no za. Étolla bóliyoré yiánoré arekkán namó diyé, stil B-2 bómbar. Yián USA ye banail dé hás torfe Raciyalla bóliyoré. Ar yiánor mazé bóle sistem eilla asé dé, zeén néki honókkán ridaroré zodi e B-2 bómbarottú zodi bóñr diya foredde óile, B-2 bómbar ze zagar mazé asé, é zagat táiyoré aró 20yán lokecon zagar mep deéng hoódde. Yáni B-2 bómbar ze zagar mazé asé, é zagat táiyoré aró 20yán zaga dahái de bóle. Mani B-2 bómbaroré zeén tará eskíning goríyoré tuaiyóre dóribolla sar, ítara konfiucon ói zagói fán. Amerikaye oinno oinno ze hodún teknoloji asé, íin fottí ekzonoré kintu beiccí, mogor Amerikaye B-2 bómbar iín honó zonoré no besé. Kiyá iínor mazé eilla ekkán sistem luwai raikké Amerikaye, ziyán oinno zonoré zodi besedde óile dóra háibou bóliyoré no beser. Kiyá ítarar sistem yían zani zaibói bóliyoré. E B-2 bómbar iínor kimot bóle US dholar 2 biliyon foijjonto asé. B-2 bómbar iínor héciyot eilla dé zór, baricá, fúdin, roid, iínolla honó sizen nái, zetúnor saá étunor mazé iínoré yus gorí fare. B-2 bómbar yiánoré zodi onorá dekódde óile onoráttu ekká taajub mikká laibóu, kiyá yián plenor dizain motafek noó, bílkul ebbe cetthá. Étolla bóliyoré ridar teknolojittú yiánoré dóron, yiánoré eskénin gorón boro muckil óin hoitó saádde. Kiyá yiánor uore zodi eskénin gorédde óile, ridaré zodi yiánoré tuaitó saádde óile, ridarottú zeggúa foór za, foór íba B-2 bómbaror uore zaiyeré beék aái zagói óin hoitó saádde. Toi étolla redar teknolojittú e B-2 bómbar iínoré tuón boro muckil ói zagói óin hoitó saádde. Kiyá oinno plenor maze fisóttu zekkán theil táke, yáni fisóttu lesor díke wámikká zekkán asé, yían zettót eré nái, yiánoré ridar teknolojiye tuon bodda muckíl ói zagói en hoitó saádde. Báiyain, Amerikaye e teknoloji yiánoré banaiyé dé bóle úde Raciyar zoriye banaiyé dé. Añára yían ekkán sai, hontú aiccé dé e istori yían. B-2 bombar kiyólla itaráttu bana foijjé dé yían. 1 Me 1908, Keracittú ekkán plen espai goríbolla bóliyoré Sobiyet Yuniyonor uzu za, Amerikar plen. Sobiyet Yuniyon mani báiyain aijkalor zekkán Raciya asé, yían na. O hotá, yá dec hokkán miliyoré accíl, ehón Raciya ekkán dec boni giyói, yían óiye dé eri foroka. Ze sulor mazé Sobiyet Yuniyonor bútore góle goi, é sulor mazé Sobiyet Yuniyonor ridar teknolojir mazé plen yían dahá za, dóra hái zagói. Zobana íba óilde Sobiyet Yuniyon adde Amerikar bútore Cold War soledde zobana íbar mazé yá, espai goríbolla zadde yá plen yían. Akér ze sulor mazé dóra hái zagói, é sulor mazé Sobiyet Yuniyone é plen yíanoré kintu dhoilla bodhoilla mizail ókkol mare. Kiyá plen yíane ót nodedde étolla bóliyoré. Har plen kiyólla goillé yían nohoódde étolla bóliyoré. Mogor toó Amerikaye nizá mari táikke mizail mailleyó, kiyólla en hoilé Amerikar torfóttu zekkán plen giyé espai goríbolla bóliyoré, é plen yían kintu asmanor uore 80,000 fitor mazé uredde yá. 80,000 fit mani báiyain ókkol mani fiáñrar díkka laibó dé. Eddur dure uredde plen yá. Mogor toó dé yíanoré Sobiyet Yuniyone mizail mariyoré ódode fúçai di felaiyé. Tóile asóttu ki Amerika dec duniyair muúntu bodda uggúa córom faiyé. Toi yíantu lóti Amerikaye eén ekkán teknoloji tuar, ziyánor zoriya Amerikar honókkán espai plen zodi arekkán decót zadde óile, honózzone hóbor nofafan. Plen yían hoikká zar, hoikká nazar. Plen yían honó ridar teknolojir mazé dahá nazafan. Akér Amerikaye kucíc goitté goitté B-2 bombaror díkka erkraf toiyar gorí félaiyé dé eriya. Ze B-2 bombar erkraf zeré zaibo zouk, honó ridare, honó eskenine, mani honó kissúr mazé dahá naza. Báiyain, yían mani honó onorá yían buzíba né, ebbe dahá naza dé éilla né? No, ridaror mazé dahá naza dé. Ze sulor mazé dóro ekzampol, onorá añárar sogór mazé fore dé dunnisir mazé plen yían aiccé, é sulat kintu dahá zaibou. Onoráre búzaito saiyí dé uán uá, honókkán plen zodi ek decóttu arekkán decót zadde óile ridar teknolojiye kintu dóri fele, ítarar decór mazé ki goillé dé yían. Mogor yiánoré éilla dóri nofare, en hoitó saidde. Toi yiánoré zettót foóila foóila nodeké, étolla bóliyoré yián target motafek foóñsiyoré, ziyór mazé bum hámela gorá foré, ziyór mazé mara foré, yían mazé maitté yiánottú bicí asan ói zagói. Assalamu alaikum.